Malawi Today. Mukamva nkhani isakupangiseni kuti musiye kupita ku Saloon, koma chimene chingachitike ndi chonena kuti inu muphunzirepo kenakake komanso muzisamala mukapita malo ngati amenewa, kaya ndi ku Barbershop kaya ndi ku Saloon. Iyi ni nkhani yochititsa chidwi imene idachitika ku Mangochi. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Khalani pompo ndipo mumvesere mwachidwi. Nde akuti kumangochi kunali Saloon imene mwini wake amakhwimira tsitsi la ma customers. Stay with me. Nde ndichula mwini wake wa Saloon yo Mrs. Loveness. Nde Mrs. Loveness anali Saloon imene inali imodzi mwa masaloon otchuka ku Mangochi. Zinthu zimamuyendera anthu amayikonda because akuti she used to give out free food. Ukapita umene kokonde kuti amakupatsa chakudya. Ngati kakupita mama ukabwera ku mazondo tukadya breakfast, lunch and chakudya beki nakake. Ndi anthu amayikonda, and service yawo inali ya bwino kwambiri. Amamanga bwino mutu, kuika bwino nails, all those salon stuff amapanga bwino. The people used to like it and anthu amapita kwambiri. And Mrs. Loveness nthawi inake anazalimba wantchito ndi mutchula dzina lake Messi. Nde Messi anambogwira ntchito kwa Mrs. Loveness kusaloni kuja. Anambogwira ntchito naisa anazapanga notice kuti abwana ake aja palibe chimene amapanga koma amabwerabe ku salon, which is okay because mwina munthu amafuna kuti azangopanga supervise, but no, there was more to it. Mrs. Loveness samatha kumanga, samatha even kutsuka munthu mutu, samatha china chilichonse, amangokhala ku salon kuja. But iwo anali oyambirira every time kugwira mutu ma customer kangofika kunena kuti akufuna kuti apange fix tsitsi lawo. She was the first one to touch tsitsi la mutu mu salon mutu, which is also okay because ndi salon yake. Anangoyamba pamene kugwira ntchito Messi anawuzidwa kuti customer wabwera ndi meshi yosamaliza kumasula mutu, akamamasula customer kuti mameshi azasiya mujumbo ina kusunga. Anawuzidwa kuti azisunga chifukwa kuti zinthu zimenezo nthawi zina zake zimatha kufunidwa. Which is also okay. Messi atagwira ntchito for like 2 weeks anazapanga notice kuti ma customers ena amene amabwera akabwerebwerewo sometimes amatha kubwera ndi ma complaints like I have nightmares the day ntangomanga kumene tsitsi lakuti ndikakande kugona, or headaches, or mutu wanga umapanga mwakuti those kind of complaints, which was normal because tsitsi lili mawawa. But then my customers amabwerabe with those kind of complaints, and Messi akauza abwana ake Mrs. Loveness amangoyankha kunena kuti nthawi zina it's their own personal habits zimene zimapangisa kuti aziva those kind of symptoms. Nde sizonse zimene angati matipange blame ifeyo wagwira mutufe. Nde Messi was like, okay. Messi alitenda kugwira ntchito for months, and then anazamba panga notice kuti abwana ake aja samuoneka mwa mugwirizana ndi zaka zawo, because mwina kwa saloni uja analo wankulu, by the look of her age amafunika akhalibe zokuti osati okalamba, but then somehow ugwirizana ndi chaka chake. I know kuti some people amakhalabe kuti ndakulu kumamoneka ang'ono just jeans, koma no, there was something more to it. Kungoti Messi amakanika kuiga madoti okwa ndondoza kuti she should see and find out what's going on. Until this other day, after Azamaliza their salon day, Messi was the only one remaining kuti angokolopa salon mucha kukonzamo, and then azipita kunyumba. So she was busy kukonza mu salon mucha mazulo, like I said. And then from nowhere amagetsi team anazima magetsi. Kuno ndi ku Malawi ndi asaloji yanga anaya saloji yake. Nditenge pelo kusiwa sinki ndikolope ndizipita. Atele kusiwa sinki agukuze kapelo kaja anangona jumbo ikugwa kuchoka kusiwa sinki. Ikugwa basi. She was like, I've never seen this jumbo, and I never knew kuti kusiwa sinki kuli malo kuti munthu utakuika kuchina chake. Anyway, mwana wakati Messi ndisegule chani, jumbo ndisegule ndione kuti what's inside. Kusegula jumbo ita anapeza kuti muliti mabando ramatsitsi. Kumano every bando yamangidwa nditi maulusi taredi. Palizina la customer ndi phone number. Messi uja kana timaulusi taredi timabando ndi tutambiri tosiyanisa tsitsi kusonyeza kuti every tsitsi la customer linali lo mangidwa ndi taulusi taredi. Messi adaona mantha anamukira. She was like, Mina, this is the reason my customers and amabwera kumapanga complain kuti mutu kuti mwakuti. Isn't this witchcraft? Kapena ritual? Because why would you tie matsitsi anzako with timabando already di mafona ndi maina awo bombo? And when Messi looked at the names, she had to find out kuti maina ena ndi anthu ma customers amene amamanga
komano ena anasiya kubwera kalikale, ena anangovutika wina anapenga misala, wina anamwalira anasiya kubwera. Things like that. Ndi atazilungiza mwini wake mantha namkwira. Kunena kuti abwana anga wasali bwino. Then she made a plan. She was like, mama ndikuti tikazasegula salon ndizawo za bwana kuti I'm quitting. Sinzawuza kuti ndapeza chani komano ntchito ndikuisiya. And that's what she did. So in the morning atasegula shop abwana jabwera anazawuza bwana yake kunena kuti abwana ndapeza ntchito ina kwina ndi I'm not going to be available for like starting next week. Abwana aja surprisingly anangomuyang'ana ndikusekerera. Anangomuzora, okay, ndizabwino komano allow me kuti usanapite tingokutsuka kwa mutu mwako because chibwerere niwe kusaloni kwanga I've never touched your head. Nagwira mutu wa customer wina nese and sizindonekera bwino kuti wantchito wanga angopita without ineyo kumanga kutsitsi kamena kumkwira kwa mutu. They allow me for free. I'm gonna do your hair komano for free. Mese ndimantha was like ndikakana mina something even bad is going to happen to me and then ndingolola. And she was like okay fine. Anamba kupanga na masisi kuntsuka mutu kumblowa akublowa. Mese ujanango vata ngati kuti munthu wadula katsitsi kena ngake. And then anafusa kuti mwandidula tsitsi. I was like no, ndimangodula matsitsi amene ali akumapeto. You know it's unhealthy giving tsitsi akumapeto. Yeah, then ndimangodula tsitsi akumapeto kuti tsitsi likule bwinobwino. Mese uja okay fine thank you. Kulibira na drama meva mese kumapita. Mese wapita kwawo munthu agone kupanika. Munthu atele mutu kwawa. Atele chizungulire. Atele my nightmares. She was like, hey, abale, what's happening? Mpaka na mama mutu sana gone. That day, Saloon ya Mrs. Daphne sina segulidwe. That was the first day. Second day sina segulidwe. Third day sina segulidwe. Mpaka wiki, mpaka na 2 weeks, mpaka na months, mpaka na year. Mrs. Daphne was nowhere to be seen. The time many may say anaona abana kumaliza, that was the last time anaona Mrs. Loveness. Sana aone so kavena kuvaso zaiwo from anyone. No one heard za Mrs. Loveness. Palibe amene anaona bon, palibe amene anamva kuti kanapita kutiko. People are just saying different stories. But the scary thing remains akuti Saloon ya Mrs. Loveness yo mpaka na lero ali imamveka bengati kuti muli munthu mkati akugwira ntchito. Akublowa, kaya dryer, even fungula saloon ngati munthu akugwira ntchito mu saloon umayiziwa be fungula mu saloon. The mafuta tsitsi umaveka be funga kuti limamveka be every day. The guys, I feel like zizazomba nena kuti be careful with who you let touch your hair. Gente samanini guys, not everyone is clean out here and kumabimpira. Zina ukamva kambanga mwala nkhani ndi yokhuza komanso yompesa chisoni ndiyo chitisa mantha imene idachitika kumangochi. Kodi mwaphunzirapo chiyani? Kodi nanga mukuyenera kupangapo chiyani mukafika malo ngati amenewa? Choncho ngati mwasangalasidwa ndi video imene tapangani subscribe komanso kupanga like, osayiwala kupanga share kuti ambiri aphunzirenso kuchokera mu nkhani ngati imene. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo.